Sekarang kita mau bikin slime. Caranya cuma 3 bahan loh. Lime, glue, gom, dan sabun gip. Kalian terserah mau sabun apa aja, sunlight dan mama lemon juga bisa. Lemnya kita taruhkan lemnya. Terus sampai menerus. Nah, ini cukup ya. Masukkan sabun cairnya. Jangan terlalu banyak deh. Setelah itu aduk sampai merata. Kalau sudah merata, kita masukkan gomnya. Udah hampir mau jadi. Sampai merata. Ini sudah hampir mau jadi. Tuh udah mau mulai jadi. Tuh udah mau menggumpal. Wah, udah menggumpal nih. Menggumpal nih teman-teman. Sekarang tinggal kita mainnya aja. Udah jadi. Gampang kan? Cuma 3 bahan. Nah, sekarang sebelum kita lanjut video ini, jangan lupa share, like, komen di bawah ini, dan jangan lupa subscribe. Dah, sampai jumpa.